E elegancia di incorpora silver den tur loke ta bo coleccion pa fin di aña. Nunca ta mucho trempan pa cuminsa adkiri cada pieza special nan aki. Corda bon, ta un decoracion corporal. Pensando algun regalo special pa regala un ser keri? Of por ta djis un sorpresa chikito riba un dia ordinario? Silver House t'ey pa brinda bo tips y idea pa loke ta e ultimo must-haves nan. Nan tin diferente tipo di accesorio, manera armband, cadena, renchi dede y orea. Pa hende muhernan cu ta gusta bisti armband como e accento di tur dia, por escoge den e linea amplio cu nan tin. Den esaki bo por scoge, entre otro, uno cu ta pas pa un everyday look, of bo por opta pa un style mas playful a la vez serio, cu e banglenan aki cu ta obtenibel den tur color. Y sin laga afo, e half bangle cu un toke di curason riba dje. Luci cu bo outfit haciendo uso di cualkier tipo di cadena cu lo pas cu ne. Silver House tin tur sorto di set di cadena cu abo lo keda completamente encanta cu ne. E setnan aki ta consisti di renchi orea cu ta pas perfectamente cu e cadena. Nan tin esaki obtenibel den silver, oro y cuero. E ta bin den forma di curason, flor of accento mas madura. Y sin laga afo, corda acesora bo dede cu un of dos bling, cu lo duna bo man un look super glamoroso. Bo por escoge pa uno cu diferente stenchi riba dje of un style mas simpel, cu a la vez ta eye-catching. Y nunca lubida e ultimo toke di bo outfit di dia cu ta e renchi orea, cu tur e otronan cu bo ta kies. Bo tin un coleccion extenso pa bo escoge e renchi orea adecua. Y naturalmente nos no por lubida riba e hende hombernan. Silver House a bin cu diversidad di accesorio cu nan tambe por style nan mes cu ne. Nan tin, entre otro, armband, cadena y horloge den tur moda pa nan ta updated den style di mas nobo. Silver House ta situa na Tanki Flip 28.